Улуу, улуу диэн тылы этиэм этэ. Улуу диэн олох аҕыйах буолуохтаах. Бу холобура Гаврил Васильевич Ксенофонтов диэн сахаҕа улуу киһи диэн улуу диэн киһитэ. Бу улуу киһибит 66 буолан баран полностью бүгүн реабилитацияланна. Ол иннинэ сон юбилей бөҕөтүн ыытан, туох бөҕөтүн бырааһынньык бөҕөтүн тэрийбиттэрэ туох кэмигэр. Ол гынан баран хаман идественнэй туох биир даҕаны туох мероприятие суох этэ. Ааҕаммын суохтаатым. Убаастыыр киһим Ксенофонт Дмитриевич Пушкин Ньургун аатынан уулусса баарын. Уулуссаны Антонина Афанасьевна Григорьева вице-спикер биир сыл иһинэн уулуссаны уонна сквери убаастыыр учууталыгар Ньурбалар убаастыыр киһилэригэр Ксенофонт Дмитриевич аатынан уулуссаны уонна сквери оҥортон олус мөхсүм. Уонна баллаана суол буруйду. Антонина Афанасьевна Григорьева Ил Түмэн депутатыгар бу биһи Гаврил Васильевич бүгүн үйэтитэргэ көмөлөс мин инстанция бөҕөтүн бараан мунньаҕа тыл этэн олох ким даҕаны көмөлөспөт диэммин Антонина Афанасьевна образчик кини сонуннар ылан баран бу бүгүҥҥү бүгүҥҥү күн онон таҕыста бу бу Хааластар ааттарынан биир икки аатынан ааттаммыт дьоллоох Дьокуускайга биир да уулусса да суох, сквер да суох. Бу бастакы уулусса. Хааласата тахсыбыт киһи аата. Бастакы уулусса бу. Онон буолан биһи бу Ил Түмэн дьокутаатыгар Антонина Афанасьевна Григорьева биылгы киһибитин дьиэтин киһиэхэ аплодисменты. Дьэ уонна Гаврил Васильевич аатынан уулусса өссө кэлбии айда туруо саха дьонугар үтүө өйдөбүл үйэлэргэ сүппүт өйдөбүл буолуо диэн этэбин. Уонна эйиэхэ барҕа махтал.